Abarongoye komine ya Kanyosha baremeza ko hariho ibihano vyashizweho ku badakurikiza amategeko ajanye n'isuku. Ivyo bikaba bivugwa na Lenus Havyarimana asanzwe ari umunyamabanga ntayegayezwa wa komine Muha, ni mu gihe kandi yariko aramenyesha uko ivyerekeye isuku vyifashe muri komine ya Muha. Ikibazo c'isuku ni ikibazo nkoramutima na cane cane kubera hariho indwara z'ivyaduka twese tuzi ziba ziyadukiza rimwe na rimwe. Nkubu hariho ingingo duheruka gusohora iramaze indwi zibiri twihaniriza yuko ata munyagihugu yosubira guta umwavu aho ubonye hose canke awute mu mazi mu makanivu kugira ngo amazi y'imvura atware uwo mwavu. Tumaze hariho communique twasohoye imaze indwi zibiri kandi muri iryo tangazo twavuze yuko uzofatwa azohanwa bijanye n'amategeko. Kubwo abanyagihugu twaganiriye bamwe baravuga ko ikibazo kijanye n'isuku kiracari akananira abahinga kuko n'amahera batanga yo kuyora imicafu barayatanga ku gihe, ariko abafise amashirahamwe yo kuyora imicafu bikabagora kuza ku gihe gutora iyo micafu. Nayo Ngabirano Fabrice, umwe mu barongoye amashirahamwe atora imicafu, yamenyesheje ko mu ruhande rwabo bimeze neza, kiretse ikibazo c'abanyagihugu bamwe batarijukira kwiyandikisha kugira babe mu gitigiri c'abatorerwa iyo micafu. Twamiza ko novuga yuko iyo hatagiyemo intwaro ngo bishiremo inguvu kenshi bakunda guhura n'intambwe zitandukanye, kuko hari hakiriho harabonekana ibindi bibanza usanga baja kubitamo bajyana byikorera ku mitwe ku magorofani ku makinga, aho bose nuko yuko haracamo intambwe nk'ubuce usanga cyane cyane bwegereye ahantu bashobora kuba bisuka vyoroshe, nuko hatoba kongera z'uruzi. Turavuga n'ahandi hantu haramanuka ariko mu giso muri Imana ishimwe ari gishira muri yakorerayo ubuye byabatujije byaheze kubera aho hantu hari abantu bahacunga ubuwe ntiborohera aho raja kumuresha cyane ko amakonti ubuye bacaga kumva ko boza barayatora kubwisha ibindi gihugu. Ikibazo c'isuku muri iyo komine ya Muha kikaboneka ko kitaratorerwa umuti urama, kuko gushika ubu abanyagihugu batari bake babandanya bata imicafu mu bibanza itagenewe no mu miferege.